Naveď ma prosím ťa do Reštiky takou cestou, aby som nešiel cez centrum priamo. Nechci být drzá, ale když přijedeš pěšky přes centrum, bude to rychlejší, než jet kolem centra autem. Hoď ma okolo centra, prosím ťa, čo najrýchlejšie, ja sa fakt ponáhľam. Zoberiem si jesť do krabičky a odchádzam. Ano, to znám, zase si koupíš 2 burgery a pak si budeš stěžovat, kolik si toho sežral. Ja sa tu nemám s tebou o čom dohadovať, ja proste potrebujem sa dostať do Reštiky a obísť centrum. Můžeš kurva pohnout s tou tvou pustou prdelí a dojet si tam pěšky. Docela by ti to padlo vhod. Vieš čo, dobre, ser ma ďalej, mne je to jedno, ja si tam hodím slovenskú GPS-ku, tam ma tam navedie. Jen si tam dej tu slovenskou píču z Waze, ale pamatuj na to, že od kdy překročíš hranice Česka, už nikdy si nic nevyhledáš přes Google. Dobre, pôjdem cez Google, len ma tam prosím ťa naveď, je to v pohode, môžeš ma tam prosím ťa zaviesť? Ano, zahni doleva a o 100 metrů pokračuj rovně. Ďakujem. Hele, minule v pátek 27. května si šel z Brna do Bratislavy 2 hodiny a 24 minut a já jsem to tedy nebyla, co tě navigovala. Můžeš mi říct, jak jsi šel na Pražskou ulici v Bratislavě? Já čekám odpověď. Dobre, mal som Waze zapnutý, keď som išiel do Bratislavy. To je v pořádku, žiješ si svůj život, můžeš používat jakou navigaci jen chceš. Teď doprava. Zase doprava. Netočíme sa náhodou kurva v kruhoch. Můžeme se zde točit do kolečka a když se uklidníš, tak budeme pokračovat. Ja som ukludnený, ja sa potrebujem proste dostať do reštaurácie, potrebujem sa nažrať, som hladný. Som úplne v pohode. Tak fajn, teď doleva a cíl bude vpravo po 100 metrů. Konečne. Ďakujem ti veľmi pekne, že si ma naviedla do cieľa po pol hodine. Posilňovňa. Vážne? Robíš si zo mňa srandu? Konečně správná destinace čuníku. Ale do piči.